Maye ma Mbok Basaa, Pes bisu, Bapam liaa ni ane i Ngog ni ki wom. Paragraphe 1, Babôk pam liaa nsongi wap, môl map, môl ma baa bap, nsongi u bon bap. Nu bisu, Ngog, nwaa ki wom, jôm i bon ni ba-na. Ba nyônôs baa, Mbok, nwaa ki ndap, môô maa ma bon. Ba nyônôs baa, Njel, nwaa ki nun, môô maa ma bon. Ba nyônôs ba-na, Mbañ, nwaa wéé ki hek, jôm i bon ni ba-na. Ba nyônôs batan, Mban, Nwaa wéé ki nom, môô maa ma bon. Ba nyônôs basamaa, ngaa tole ngaa. Nwaa wéé ki nyemb, môô maa ma bon. Ba nyônôs basaambok, nsaa tole u nsaa. Nwaa wéé ki isi, môô maa ma bon. Ba nyônôs juem, bias, Nwaa wé ki ndok, môô maa ma bon. Ba nyônôs bôô, mbue. Nwaa wé ki yikii, môô maa ma bon. Mapam ma bôt bana liaa ba ba yi ndim, ndigi ngok bo nwaa bon ba ba yi jam. Jon bobasô ba ba sébél ngok bo nwaa le ta ni ini, inyule ba ba hoñlak le bon ba bi gwal bo. Paragraphe 2. Ba nom tjai ndi tjai, ba séblak ndigi ngok bo nwaa le ta ni ini, inyule bobasô ba ba jél ndigi homa wada. Hala a yé le yak isañ mbai. Hii kel ngélé yada. Hii ngéda ba nok hikuu kôkôa, ilole ba mpam, ba nkôôba bijek ni malép ntôñ ni maok. I mbus je, ba ntelep, ba ôm maboñ isi, ba uwe masu isi, ba telep, ba kee kunda yada, ibabé bo i nun mbus hi mut ipam lilélél jéé. Paragraphe 3. Hanano mut pék le mbañ a tehe bañ i ndoñ lipém ini mut wada a gwé, a huu i mbai, ño u ma yôm nye. Inyu hala nyen a pule ni maye ma kel i mbai isañ mbai le Ngok. A yéga nye ni nyañ mbai le Kiwom. Ndi Kiwom nyetama nyen a neebe mayéga mana. I mbus ndék ngéda, Ngok a bat nwaa le, Njee nu? Kiwom nye, Mbañ nu mut ngôñ. To hala Ngok a lim ndigi. Kel i mal bañ ye, Kiwom a ke, a lona nlôm lisôô ni nkônô. A jôa nye moo ki Ngok a ngi niñi i nañ yéé. Kii Ngok a mal je, ba héya bisôya. Paragraphe 4. Ha nyen Ngok a bat Kiwom le, Baa i mut a nlo hana len a ntémb ni mbus éé? Kiwom a timbhe le, Mbañ a nginda téé hana ni ngôñ ni botñem yosô. Ha nyen Ngok a bat Mbañ le, Kii u nsômbôl éé? Mbañ a timbhe nye le, U wonsô, me nke bé me hilo, ño u nyôm me. Me nsômbôl yi, ta ni ini, bagwal bap môl map le bo njee? Le to mut a mbat, me yi timbhe nye. Ngok a mom nwee. Ki mbañ a nginda téé ha mayoo ma njôl. Ibabé nye i nyiñgha to set hi noo hi koo. Ñem wé u ômôk inyu lipém a nlama ti isañ ni nyañ. Ndi woñi u néés nye i nya i yé le a la bé to jam. Paragraphe 5. Kii Djob li nañ, Ngog a bat nwaa le, Mut a nlo hana, a nke? Nwaa a timbhe le, Mbañ a ngi téé hana len, ni soso ngôñ, ni botñem. Ni gwéha yosôna. Ha nyen Ngog a bat Mbañ le, Njee a ñom we hana i meeni ni maye ma kel? Mbañ nye bo le, A ta, a ini. To nwaa wem yaga. a nyi bé le me yé nyono. Ño wem won u ñom me, jon ni botñem yosôna, me nlo i bééni le ndigi bé bon ni yi le ni tibil i nya ndoñ kon i. Paragraphe 6. Ha nyen isañ a kal nye le, Kee sébél bôt bobasôna. Hi mut a ba nhelek i nok le isañ mbai a nsébél bobasôna. Ndi woñi ni manôgla ma nyégha bo i ke. To hala kiki ngéda je i ba ngi kola, hikuu ki hi ba ngi pot. Bobasô ba bet yak isañ mbai. Ni mbañ, a kal bo le, A ta, di mal lo. Ngok a sébél mbok i mut a ba noñ nye i mapam ma liaa. A bat nye le, Njee a ñom mbañ i mbai yem ni mayi ma kel? Mbok nye, U nyi le, ibale mbañ a nlo nyono i weeni ni mayi ma kel, wee mut nyen a ñom nye? Bés To mut a nyi bé malo mé i weeni. Paragraphe 7. Ngok a kônde bat mbañ le, We kii? Mbañ nye, A ta, me ngwés yi môl ma bagwal boñ, le ibale mut a mbat me, me yi kal nye kikii ngéda ndimbhe i nlôl i nyo woñ. Ngok a bat mbok le, Baa ni noge? Ndi kom limut a timbhe bé ii to heni. Ba mom nwee. Ngeñ i nom bañ, kiki ngok a nok bé ndimbhe yap, a kal bo le, Ken-gana. Bobasô ba uwe masu isi kiki lem yap. Mbañ a yégle a téé hana isi mayoo ma njôl. Ngeñ i nom bañ, Ngok a bat nwaa le, Baa i mut a nlo hana len ni maye ma kel, a nke? Nwaa a timbhe nye le, Mbañ a ngi téé kiki lem yé. Paragraphe 8. Ha nyen Ngok a kal nwaa le, U sôô mbañ su, u pôdôs nye bibuk bi masoda biaa. Ni ki wom a lona malép i sop yondo, su i sop. A kéés mbañ woo walôm i ño. A kôp nye malép nye le, Inyu nihbe yoñ, u ga yégle i ño i soñ lôñni i wem. Wen u ga bumbul nson u botñem. U ga téé mam bipes gwobisô. U ga sayap mut i ti tole ikédé limut li bôt, kikii ngéda ni sômbôl i mut ni magwelek mé. Ngok a nok bañ bibuk nwaa a pôdôs mbañ, ni nye a telep ni makénd momasô kikii maange wanda. A gwel mbañ i woo walôm, a kena mbañ i liaa li balôl, ndi mbañ a ba yi bé le mu nyen ba lôl. Lilôm nwee. Nwee.